السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم باش نخدموا transmittance، باش نعملوا ال calcul نتاعها. كالعادة باش نابليكو théorème de Pythagore في triangle OAB. هذه construction de Fresnel خدمناها اخر مرة في الفيديو اللي فات. اللي ما شافهاش ينجم يشوف الفيديو اللي فات ويفهمها كيفاش رسمناها. واضح؟ باهي، on applique كما قلنا théorème de Pythagore dans le triangle OAB. اش يعطينا ال théorème هذا؟ يقول لك اللي الوتر UEM au carré est égal AB au carré. AB au carré هي US max sur 2pi NRC le tout au carré plus OA au carré اللي هي تمثل US max au carré. واضح؟ باهي، نخرجوا US max au carré en facteur، تعطيك 1 sur 2pi n RC au carré plus 1. باهي، donc UE max هذه au carré ما ننسوهاش. UE max نحو ال carré égale US max fois la racine de 1 plus 1 sur 2pi NRC au carré. ال racine قلنا نكتبو exposant un demi، خاطر ال racine كيما تعرفو راسو كبير وصعيب ياسر تكتب. Donc la transmittance T كيما نعرفوها T est égal US max sur UE max est égal à 1 sur 1 plus 1 sur 2pi NRC au carré le tout exposant un demi. واضح؟ باهي. Pour n tend vers 0 la fonction عبارة تو باش نعمل في ال limite تو limite de t lorsque n تاعنا هي ال variable lorsque n tend vers 0، donc la tension T وين تمشي؟ تمشي لل zéro، خاطر عندنا 1 sur 0 يعطيك l'infini، و 1 sur l'infini تعطيك 0. تمشي لل T min اللي هي أقل حاجة est égal ل zéro. واضح؟ شفتوا هذيك تعوضها ب zéro n، تولي هذه كلها تمشي 1 sur zéro تمشي ل l'infini. باهي، ولاتش عندنا هذه كلها 1 plus l'infini يعطيك l'infini، هذه كلها l'infini، 1 sur l'infini خبزة على الشنوة يساوي صفر، donc واحد على l'infini يساوي zéro. باهي، نشوفو توا n lorsque tend vers l'infini، donc n تمشي l'infini، 1 sur l'infini هنا نحكي راهو 1 sur l'infini au carré est égal à 0، 1 plus 0 هي 1، donc t tend vers t max est égal à 1 اللي هي باش نسموها T0. واضح؟ شفت وقت n تكبر ياسر باش نحنا مسمينها filtre passe-haut، يعني في les hautes fréquences، في les fréquences كبار T est différent zéro et tend vers T max، مش هو موتور هو T max، T max اللي هي T zéro qui est égal 1. واضح؟ علاش نحنا سميناها passe-haut. Donc في petites fréquences lorsque tend vers zéro T est égal zéro، lorsque n tend vers l'infini pour les grandes fréquences T tend vers T zéro est égal 1. Donc هذاك سميناه filtre passif passe-haut. Et par suite T كيفاش نجمو نكتبوها est égal T0 اللي هي قلنا لقيناها 1 sur la racine de 1 plus 1 sur 2pi n RC au carré، راهم كلهم في وسط ال racine. واضح؟ Donc هكا كملنا ال transmittance نتاعنا، هكا نكونو كملنا الفيديو نتاع اليوم. استنوني الحصة الجاية والسلام.